Moien a wëllkomm bei Gesondheet, dem Vlog vun der CMCM. Mäin Numm ass Violaine Neuser, ech si Psychologin am Gesondheetszentrum vun der Fondation Hôpitaux Robert Schuman an d'Thema vun dësem Blog ass progressiv Relaxatioun. Bei der progressiver Relaxatioun handelt et sech ëm e Verfaren, dat 1924 eng éischte Kéier vum Edmund Jacobsen virgestallt gouf. Et ass eng kierperorientéiert Entspanungsmethod fir sech selwer ze hëllefen. Et gëtt eng ganz Rei vu wëssenschaftlechen Untersuchungen aus de leschte Joerzéngten, déi d'Wierksamkeet ëmmer nees bestätegt hunn. Déi Entspanungsmethod huet esouwuel en Afloss op eng kierperlech Relaxatioun, dat heescht de Bols berouegt sech, d'Muskelen entspanen sech, Awer och e psychologeschen Afloss, dat heescht d'Wuelbefanne gëtt gesteigert an dat emotionaalt Gläichgewiicht gëtt erëm hiergestallt. D'progressiv Relaxatioun wierkt am Fong op déi Manéier, dass no den Übungen, bei deenen déi kierperlech muskulär Entspanung trainéiert gëtt, automatesch dono eng mental Entspanung antrëtt. Dofir dann och de Begrëff progressiv Relaxatioun, well iwwert de Wee vun der kierperlecher Entspanung dann automatesch déi psychesch a mental Entspanung gefërdert gëtt. De Prinzip vun den Übungen ass ganz einfach, Et hëlt een eng entspaante Sëtzpositioun an et konzentréiert ee sech zum Beispill op ee bestëmmtene Muskelberäich. Et spaant een dee Muskelberäich fir d'éischt eng Kéier un, da konzentréiert ee sech drop, wéi spiert sech déi Uspanung un. Dann no enger kuerzer Zäit léisst ee lass, et geet een automatesch an d'Entspanung eriwwer an et spiert ee ganz genau hin, wéi spiert sech d'Entspanung un. Dat mécht ee mat sämtleche Muskelgruppen. Progressiv Relaxatioun ass u sech fir jidderee gëeegent, deen op der Sich ass no méi Entspanung a Geloossenheet. Et geet drëm, datt ee léiert, besser mat Stress ëmzegoen. Komplementär kann et och ganz wierksam sinn bei Schlofproblemer, bei Migränen, bei Verspannungen. Allgemeng, wann ee wëll eppes fir seng Gesondheet a säi Wuelbefanne maachen, ass progressiv Relaxatioun eng ganz gutt Method. D'progressiv Relaxatioun ass eng Method, déi am Fong einfach ze léieren ass an herno ebe ganz effikass an der Uwendung. Léiere kann een et op verschiddene Plazen, ënnert anerem bei eis am Gesondheetszentrum, sief et a klenge Gruppen oder am Individuell. Also fir weider Informatiounen kuckt gären eng Kéier um Site vum Gesondheetszentrum vun der Fondation Hôpitaux Robert Schuman.